Cocok buat kamu yang lagi hancur berkeping-keping hatinya. Ini dia, 5 lagu sedih yang bisa banget dimasukin ke playlist galau kamu. This is playlist terambiarable versi treble. Ada yang namanya jatuh hati, ada juga yang namanya patah hati. Semua itu kayak siklus. Tapi kalau lagi ada di fase patah hati, emang sih sedihnya bukan main. Sedih-sedih gitu paling enak sambil dengerin lagu galau biar makin menghayati sedihnya. Bener gak Treblians? Treble punya 5 lagu yang cocok banget buat kamu dengerin waktu lagi ambiar-ambiarnya nih. Apa aja sih? Check it out. Liodra, Tak Dianggap. Lagu pertama ada Tak Dianggap dari Liodra. Dari judulnya aja udah kebayang banget seambiar apa ketika gak dianggap sama pasangan sendiri. Mau bertahan gak sanggup, tapi kalau pergi lebih gak sanggup lagi. Lagu ini cocok buat kamu yang lagi ada di fase seperti ini nih, Treblians. Nadine Amizah, Tawa. Yang kedua ada lagu terbaru dari Nadine Amizah, Tawa. Bercerita tentang penerimaan hidup dan menghadapinya dengan tertawa. Lagu ini pas banget buat kamu yang lagi ambiar karena pusing mikirin hidup. Tapi gak cuma bikin kamu menghayati sedih yang dirasain. Tawa bakal menghibur dan menenangkan kamu juga. Arsi Widianto, Berharap Sebaliknya. Lagu ketiga ada Berharap Sebaliknya dari Arsi Widianto. Lagu ini cocok banget kamu dengerin ketika kamu sadar udah gak ada lagi yang bisa kamu lakukan dan kamu cuma bisa berharap sebaliknya. Yang baru putus atau gagal move on, wajib banget nih masukin lagu ini ke dalam playlist. Aku masih menunggu. Tiara Andini, Tega. Selanjutnya ada Tega dari Tiara Andini. Berharap terlalu banyak sama orang lain tuh emang gak baik ya? Seperti yang diceritakan dalam lagu ini. Gimana orang yang kita cintai tega melukai hati kita secara sengaja? Fix, lagu ini wajib masuk playlist kalian yang lagi dikecewain sama orang yang kalian sayang. Gea Indrawari, Jiwa Yang Bersedih. Yang terakhir ada Jiwa Yang Bersedih dari Gea Indrawari. Lagu ini pas banget buat kamu yang lagi sering sedih dan capek sama hidup. Melodi dan liriknya yang menenangkan gak bakal gagal bikin kamu makin nangis setelah mendengarkan lagunya. Berasa dipeluk sama teman dekat gitu deh. Kamu bisa mendengarkan lagu-lagu yang disebutin tadi secara gratis, tanpa harus berlangganan dan tanpa batasan skip, hanya di aplikasi musik Treble. Dengan aplikasi musik Treble, kamu juga bisa tetap mendengarkan lagu hanya cukup dengan download lagunya terlebih dahulu dan bisa didengerin offline. Aplikasi ini bisa kamu dapatkan di Play Store ataupun App Store. Download sekarang!